Hola, buenas noches. Es un gran honor saludarte esta noche. Compartiré contigo la biografía de Vladimir Putin. Quizás hoy es uno de los seres más odiados a nivel mundial, pero creo que vale la pena compartir su biografía. ¿Tú cómo consideras a Vladimir Putin? ¿Un asesino? ¿Un comunista? ¿Un personaje que no se deja dominar por nadie? ¿Un personaje que está dispuesto a defender a Rusia a pesar de todo? Pues esta es la historia de Vladimir Putin. Cómo un niño que nació pobre llegó a convertirse en uno de los hombres más poderosos del mundo, en uno de los hombres más populares, más respetados del mundo. Esta es la historia de Putin. Nació el 7 de octubre de 1952 en Leningrado, RSFC, Rusia, Unión Soviética, ahora San Petersburgo, Rusia. El más joven de los tres hijos de Vladimir Spirinovich Putin, 1911-1999, y María Ivanovna Putina de soltera Chelomova, 1911-1998. Su abuelo Spiridon Putin fue cocinero personal de Vladimir Lenin y Losif Stalin. El nacimiento de Putin estuvo presidido por la muerte de dos hermanos, Víctor y Albert, nacidos a mediados de la década de 1930. Albert murió en la infancia y Víctor murió de difteria durante el sitio de Leningrado por las fuerzas de Alemania nazi durante la Segunda Guerra Mundial. El papá de Putin se desempeñaba como trabajador. La mamá se desempeñaba como una mujer de ama de casa, pero aparte era emprendedora. Es en el año del 7 de octubre de 1952 que nace Putin. Quizás la mamá de Putin nunca se imaginó que su hijo algún día ocuparía la presidencia y gobernaría casi durante 20 años, del 2000 hasta ahorita, e incluso en ese transcurso se desarrolló como ministro de Rusia porque otro era presidente. Pero el sueño de Vladimir Putin era ser miembro de la KGB. Y para ser miembro de la KGB tuvo que estudiar licenciado, abogado, ya que en ese tiempo su papá sirvió a, a las fuerzas de la URSS en Rusia y desgraciadamente quedó herido de muerte y con una pierna mocha. Pero la madre de Putin era trabajadora de una fábrica y su padre era un recluta en la Marina Soviética, sirviendo en la flota de submarinos
a principios de la década de 1930, a principios de la Segunda Guerra Mundial. Su padre sirvió en el batallón de destrucción de la NKVD. Posteriormente fue transferido al ejército regular y resultó gravemente herido en 1942. La abuela materna de Putin fue asesinada por los ocupantes alemanes en el Oblast de Tver en 1941 y sus tíos maternos desaparecieron en el frente oriental durante la Segunda Guerra Mundial. La madre de Putin también se desempeñaba, aparte de ama de casa, se desempeñaba como trabajadora de una fábrica. Y su padre, aparte de tener el otro trabajo, fue reclutado por la Marina Soviética, sirviendo en la flota de submarinos en el año de 1930. A principios de la Segunda Guerra Mundial, donde Rusia perdió más de 25 millones de combatientes para poder ganarle en ese tiempo a Hitler. Pero en 1942, la abuela de Putin materna fue asesinada por los alemanes y sus tíos también fueron desaparecidos en el frente oriental durante la Segunda Guerra Mundial. El 1 de septiembre de 1960, Putin comenzó sus estudios en la escuela número 193 en Callejón Vasco, cerca de su casa. Fue uno de los pocos en la clase de aproximadamente 45 alumnos que aún no eran miembros de la organización de jóvenes pioneros. A los 12 años comenzó a practicar sambo y judo en su tiempo libre. Disfrutaba leyendo las obras de Karl Marx, Friedrich Engels y Lenin. Putin estudió alemán en la escuela secundaria número 281 de San Petersburgo y habla alemán como segundo idioma. Aquí vemos cómo Putin empieza a estudiar en el año de 1960. Pero una vez llegó con su papá y le dijo que quería aprender box. Y empezó a practicar box Putin. Pero su maestro le dijo que no, él no era bueno en box, que mejor practicara judo. Y es por eso que a los 12 años empezó a practicar sambo y judo. Y se convirtió en cinta negra. Años más tarde fue campeón en esa área que él desempeñaba como sambo y judo. Putin estudió Derecho en la Universidad Estatal de Leningrado, que lleva el nombre de Andriy Zhdanov, ahora Universidad Estatal de San Petersburgo, en 1970 y se graduó en 1975. Su tesis fue sobre el principio de comercio de la nación más favorecida en el derecho internacional. Mientras estuvo allí, le pidió que se uniera al Partido Comunista de la Unión Soviética, PQS, y permaneció como miembro hasta que dejó de existir. Cuando fue ilegalizado en agosto de 1991, Putin conoció a Anatoly Sobchak, un profesor asistente que enseñaba Derecho Comercial y que más tarde se convirtió en coautor de la Constitución rusa y de esquemas de corrupción en Francia. Putin sería influyente en la carrera de Sobchak en San Petersburgo y Sobchak sería influyente en la carrera de Putin en Moscú, ya que el sueño de Putin era entrar a la KGB. La KGB equivale más o menos al FBI de Estados Unidos. Pero la única manera de poder entrar a la KGB era estudiar una carrera.
carrera que nunca ejerció Putin, porque a él no le interesaba la carrera, sino le interesaba ser miembro de la KGB. En 1975, Putin se unió a la KGB. Se formó en la escuela 401 de la KGB en Okta, Leningrado. Después de la formación trabajó en la Segunda Dirección General Contrainteligencia antes de ser transferido al primer alto directorio, donde supervisó a los extranjeros y funcionarios consulares en Leningrado. En septiembre de 1984, Putin fue enviado a Moscú para continuar su formación en el Instituto Bandera Roja Yuri Andropov de 1985 a 1990. Sirvió en Dresde, Alemania Oriental, usando una identidad encubierta como traductor. En 1975, Vladimir Putin se une a la KGB, ya que la KGB es de lo más importante en Rusia, y ese era el sueño de Vladimir Putin. Nunca estuvo el sueño de ser presidente de Rusia, sino hasta años más tarde. Y es por eso que fue enviado a Alemania Oriental, y allí usó una identidad encubierta como traductor. Y también se cuenta que en ese lugar fue descubierto y pidió que lo apoyaran, pero en ningún momento lo apoyaron. Fue asignado como agente de la KGB, como enlace de nivel medio con la Agencia de Inteligencia de Alemania Oriental en 1985. Ocupó un trabajo como traductor en Dresde cuando en realidad era agente de la KGB. Entonces, él fue asignado como agente de la KGB de nivel medio con la Agencia de Inteligencia, y allí aprendió alemán. Vladimir Putin habla diferentes idiomas, entre ellos está el alemán, el ruso, el inglés y el francés. Pero en 1985 ocupó un trabajo como traductor en Dresde, que en realidad era un agente de la KGB. Putin y sus colegas se vieron reducidos principalmente a recopilar recortes de prensa, contribuyendo así a las montañas de información inútil producida por la KGB. Escribió la ruso-estadounidense Masha Jensen en su biografía de Putin del 2012. Su trabajo también fue minimizado por el jefe del espionaje de la Stasi, Markus Wolf, y el ex colega de Putin en la KGB, Vladimir Usoltsev. La periodista Catherine Belton escribió en 2020 que esta minimización era en realidad una tapadera para la participación de Putin en la coordinación y el apoyo de la KGB a los terroristas de la fracción del Ejército Rojo, cuyos miembros se escondían con frecuencia en Alemania Oriental con el apoyo del Stasi. Se prefirió Dresde como ciudad marginal, con solo una pequeña presencia de los servicios de inteligencia occidentales. Putin y sus amigos se vieron reducidos a recopilar información y contribuyeron hacia una montaña de información que no servía de mucho. Y es por eso que ellos participaban como tapadera de Putin en la coordinación, el apoyo de la KGB. Según una fuente anónima, un ex miembro de la RAF
En una de estas reuniones en Dresde, los militares le presentaron a Putin una lista de armas que luego se le entregaron a la Rax en Alemania Oriental. Klaus Schulz, a quien afirmó haber sido reclutado por Putin, dijo que este último también manejó a un neonazi, Rainer Sonntag, e intentó reclutar a un autor de un estudio sobre venenos. Según los informes, Putin también se reunió con alemanes para ser reclutados para asuntos de comunicación inalámbricas. Juntos con un intérprete estuvo involucrado en la tecnología de comunicación inalámbricas en el sudeste asiático debido a los viajes de ingenieros alemanes reclutados por él allí hacia Occidente. Aquí vemos que Putin es y recluta a un ex miembro de la RAF. Y él se encargaba de las armas que después él confirmó que había sido reclutado por Putin. Según la biografía oficial de Putin, durante la caída del muro de Berlín, que comenzó el 9 de noviembre de 1989, guardó los archivos del Centro Cultural Soviético Casa de la Amistad y de la Villa de la KGB en Dresde para evitar que los manifestantes, incluidos los agentes de la KGB y la Stasi, lo obtuvieran y los destruyeran. Luego supuestamente quemó solo los archivos de la KGB en unas pocas horas, pero guardó los archivos del Centro Cultural Soviético para las autoridades alemanas. Nada se dice sobre los criterios de selección durante esta quema, por ejemplo, sobre archivos del Stasi o sobre archivos de otras agencias de la República Democrática Alemana o de la URSS. Explicó que muchos documentos se dejaron en Alemania solo porque el horno estalló, pero muchos documentos de la villa de la KGB se enviaron a Moscú. Cuando cae el muro de Berlín es cuando se desintegra la Unión Soviética. Después del colapso del gobierno comunista de Alemania Oriental, Putin debía renunciar al servicio activo de la KGB debido a las sospechas que surgieron sobre su lealtad durante las manifestaciones en Dresde y antes, aunque la KGB y el ejército soviético todavía operaban en el este de Alemania. Regresó a Leningrado a principios de 1990 como miembro de las reservas activas, donde trabajó durante unos 3 meses con la sección de asuntos internacionales de la Universidad Estatal de Leningrado, reportando al vicerrector Yuri Molchanov mientras trabajaba en su tesis doctoral. Allí buscó nuevos reclutas de la KGB, observó al alumnado y renovó su amistad con su antiguo profesor Anatoly Sobchak, que pronto sería alcalde de Leningrado. Putin afirma que renunció con el rango de teniente coronel el 20 de agosto de 1991, en el segundo día del intento del golpe de Estado soviético en 1991 con el presidente soviético Mikhail Gorbachev. Putin dijo: tan pronto como comenzó el golpe, inmediatamente decidí de qué lado estaba, aunque también señaló que la elección fue difícil porque había pasado la mayor parte de su vida con los órganos de gobierno. En 1999, Putin describió al comunismo como un callejón sin salida, lejos de la corriente principal de la civilización. He venido resumiendo toda la historia de Putin porque es impresionante la biografía de este hombre. Es impresionante lo que ha hecho por Rusia, ya que cuando llega a Rusia y toma al pueblo ruso como una de las potencias de tercer nivel y la convierte
en una de las potencias más poderosas del mundo. Es así como Vladimir Putin se ha ganado el respeto de los rusos. Es así como Vladimir Putin ha ido cambiando leyes que le convienen a él, que le convienen a su partido y que sigue gobernando. ¿Por qué? Porque en Rusia se puede volver a reelegir. No más que Vladimir Putin ha ido cambiando las normas para no aparecer como un comunista. En 1990-1996 obtiene la administración de San Petersburgo. En mayo de 1990 Putin fue nombrado asesor en asuntos internacionales del alcalde de Leningrado, Anatoly Sobchak. En una entrevista del 2017 con el Oliver Stone, Putin dijo que renunció a la KGB en 1991 luego del golpe contra Mikhail Gorbachev, ya que no estaba de acuerdo con lo sucedido y no quería ser parte de la inteligencia en la nueva administración. Según las declaraciones de Putin en 2008 y 2021, es posible que haya trabajado como taxista privado para ganar dinero extra o considerado ese trabajo. En 1991 Vladimir Putin renuncia para enfocarse en la política. Y en 1990 es asesor del alcalde de Leningrado, Anatoly Sobchak. Y es por eso que Putin a lo largo de su historia se le conoce también como una persona fuerte, como una persona ruda, como una persona muy inteligente. Y lo vemos hoy en día en la guerra que está en esa misión especial con Ucrania, que las sanciones no le han hecho mucho. Antes han aumentado más su riqueza en la venta de petróleo. Antes han aumentado el rublo, está cada vez más fuerte. Vemos que Vladimir Putin, de ser un hombre inteligente, un hombre astuto, un hombre que se sabe muy poco de él. ¿Por qué? Porque su vida privada la mantiene en secreto. El 28 de junio de 1991 asumió como titular de la Comisión de Relaciones Externas de la Alcaldía con la responsabilidad de promover las relaciones internacionales y las inversiones extranjeras y registrar los emprendimientos comerciales. Dentro de un año, Putin fue investigado por el Consejo Legislativo de la ciudad dirigido por Marina Salve. Se concluyó que había subestimado los precios y permitido la exportación de metales valorados en 93 millones a cambio de ayuda alimentaria extranjera que nunca llegó. A pesar de la recomendación de los investigadores de que se despidiera a Putin, Putin permaneció como jefe del Comité de Relaciones Exteriores hasta 1996. De 1994 a 1996 ocupó otros cargos políticos y gubernamentales en San Petersburgo. Aquí lo consideran un hombre corrupto, uno de los más corruptos de Rusia, pero creo que no se le ha encontrado nada, ya que también se dice que Vladimir Putin lo había dicho a Elon Musk, que era uno de los hombres más ricos del mundo, con una fortuna de más de 200,000 millones de dólares. Putin permaneció como jefe del Comité de Relaciones hasta 1996. En marzo de 1994, Putin fue nombrado primer vicepresidente del gobierno de San Petersburgo. En mayo de 1995 organizó la rama de San Petersburgo del partido político progubernamental Nuestro Hogar Rusia, el Partido Liberal del Poder, fundado por el primer ministro Víctor Chernomordov.
Mirdin. En 1995 dirigió la campaña electoral legislativa de ese partido y desde 1995 hasta junio de 1997 fue el líder de su rama de San Petersburgo. En 1996, 1999, carrera temprana en Moscú. En junio de 1996, Sobchak perdió su candidatura a la reelección en San Petersburgo y Putin, que había liderado su campaña electoral, renunció a sus cargos en la administración de la ciudad, se mudó a Moscú y fue nombrado su jefe del Departamento de Administración de Propiedades Presidenciales, encabezado por Pavel Borodin. Ocupó este cargo hasta marzo de 1997. Fue responsable de la propiedad extranjera del Estado y organizó la transferencia de los antiguos activos de la Unión Soviética y del PQS a la Federación Rusa. Putin, como director del CFC 1998. El 26 de marzo de 1997, el presidente Boris Yeltsin nombró a Putin su jefe del Estado Mayor Presidencial, cargo que ocupó hasta mayo de 1998, y jefe de la Dirección de Control Principal de Departamento de la Administración de Bienes Presidenciales hasta junio de 1998. Su predecesor en este puesto fue Alexei Kudrin y su sucesor fue Nikolai Patrushev, ambos futuros políticos prominentes y socios de Putin. El 27 de junio de 1997, en el Instituto de Minería de San Petersburgo, bajo la dirección del rector Vladimir Litvinenko, Putin defendió su disertación de candidato de ciencias en economía titulada La planificación estratégica de los recursos regionales bajo la formación de relaciones de mercado. Esto ejemplificó la costumbre en Rusia según la cual un joven funcionario en ascenso escribía un trabajo académico en la mitad de su carrera. La tesis de Putin fue un plagio. Los becarios de la institución Brookings descubrieron que se copiaron 15 páginas de un libro de texto estadounidense. El 25 de mayo de 1998, Putin fue nombrado primer jefe adjunto del Estado Mayor Presidencial para las regiones en sustitución de Victoria Mitina. El 15 de julio fue nombrado jefe de la Comisión para la Elaboración para Acuerdos sobre la Delimitación del Poder de las Regiones y jefe del Centro Federal, adscrito al presidente en sustitución de Sergei Chakrat. Después del nombramiento de Putin, la comisión no completó tales acuerdos, aunque durante el mandato de Chakrat como jefe de la comisión se habían firmado 46 acuerdos de este tipo. Más tarde, después de convertirse en presidente, Putin canceló los 46 acuerdos. El 25 de julio de 1998, Yeltsin nombró a Putin director del Servicio Federal de Seguridad. 1999, primer cargo de primer ministro. Aquí ya estaba ocupando uno de los cargos más importantes después de la presidencia. Primer cargo de primer ministro. Putin con el presidente Boris Yeltsin el 31 de diciembre de 1999, cuando Yeltsin anunció su renuncia. El 9 de agosto de 1999, Putin fue nombrado uno de los 3 primeros viceprimeros ministros y ese mismo día fue nombrado primer ministro interino del gobierno de la Federación Rusa por el presidente Yeltsin. Yeltsin también anunció que quería ver a Putin como sucesor más tarde. Ese mismo día Putin accedió a postularse para la presidencia. El 16 de agosto de la Duma estatal aprobó su nombramiento como primer ministro con 233 votos a favor contra 84 en contra, 17 abstenciones, mientras que se requería una mayoría simple de 226
convirtiéndolo en el quinto primer ministro de Rusia en menos de 18 meses. En su nombramiento pocos esperaban que Putin, prácticamente desconocido para el público en general, durara más que sus predecesores. Inicialmente fue considerado un leal a Yeltsin, al igual que otros primeros ministros de Boris Yeltsin. Putin no eligió ministros él mismo, su gabinete fue determinado por la administración presidencial. Los principales oponentes y posibles sucesores de Yeltsin ya estaban haciendo campañas para reemplazar al presidente enfermo. Lucharon duro para evitar que Putin surgiera como un sucesor potencial después de los atentados con bombas en los apartamentos rusos y la invasión del Dagestán por muyahidines, incluidos los exagentes de la KGB con base en la República Chechena de Incheria. La imagen de orden público de Putin y el enfoque impecable de la Segunda Guerra Chechena pronto se combinaron para aumentar su popularidad y permitieron adelantar a sus rivales. Aquí, con poca experiencia, Putin, ya que Rusia había sido invadida por los chechenos y habían matado más de 300 personas. Entonces Putin les hizo frente como ministro y su popularidad creció de un 20 y tantos por ciento a un 40 y tantos por ciento. Aunque no estaba asociado formalmente con ningún partido, Putin prometió su apoyo al recién formado Partido de la Unidad, que ganó el segundo mayor porcentaje del voto popular, 23.3% en las elecciones a la Duma de diciembre de 1999, y a su vez apoyó a Putin. 1999-2000, presidencia interina. Putin, el 31 de diciembre de 1999, Yeltsin renunció inesperadamente y según la Constitución de Rusia, Putin debía convertirse en presidente interino de la Federación Rusa. Al asumir este cargo, Putin realizó una visita previamente programada a las tropas rusas en Chechenia. Aquí, Yeltsin renuncia y Putin es interinamente el nuevo presidente de Rusia. El primer decreto presidencial que Putin firmó el 31 de diciembre de 1999 se tituló sobre garantías para el expresidente de la Federación Rusa y los miembros de su familia. Esto aseguró que no se prosiguieran los cargos de corrupción contra el presidente saliente y sus familiares. Esto se centró principalmente en el caso de soborno de Mavetes, el que estuvieron involucrados los miembros de la familia de Yeltsin el 30 de agosto del 2000. Se abandonó una investigación penal en la que el propio Putin, como miembro del gobierno de la ciudad de San Petersburgo, era uno de los sospechosos. Aquí, como Putin era la mano derecha de Yeltsin y como Yeltsin se le había acusado de corrupción, se le había acusado a su familia de actos sospechosos, entonces Putin hizo un trato con él de que no se le iba a encarcelar. El 30 de diciembre del 2000 sobreleyó otra causa contra el fiscal general por falta de pruebas, a pesar de que los fiscales suizos habían remitido miles de documentos. El 12 de febrero del 2001, Putin firmó una ley federal al similar que reemplazó el decreto de 1999. Marina Salve presentó un caso relacionado con la supuesta corrupción de Putin en las exportaciones de metales de 1992, pero fue silenciada y obligada a abandonar San Petersburgo. Mientras sus oponentes se preparaban para las elecciones de junio del 2000, la renuncia de Yeltsin dio como resultado que las elecciones presidenciales se celebraran el 26 de marzo del 2000. Putin ganó en la primera ronda con el 53% de los votos. 2000-2004, primer mandato presidencial. Y lo primero que hizo Putin, ya que Yeltsin
los oligarcas rusos eran más poderosos que él. Pero entonces Putin, para poder someter a los oligarcas rusos, metió a la cárcel al oligarca ruso más poderoso, más rico de Rusia en ese tiempo, como una prueba de que quien se metiera con Putin no le iba a ir muy bien. Y gracias a eso, todos los oligarcas rusos, la mayoría, se pusieron a trabajar al lado de Putin. La investidura del presidente Putin se produjo el 7 de mayo del 2000. Designó como primer ministro al ministro de Finanzas Mikhail Kazyanov. El primer gran desafío a la popularidad de Putin se produjo en agosto del 2000, cuando fue criticado por la supuesta mala gestión del desastre del submarino Kursk. Esa crítica se debió en gran parte a que Putin tardó varios días en regresar de sus vacaciones y varios más antes de visitar el lugar. Entre 2000 y 2004, Putin emprendió la reconstrucción de la condición empobrecida del país, aparentemente ganando una lucha de poder con los oligarcas rusos, llegando a un gran trato con ellos. Este trato permitió a los oligarcas mantener la mayor parte de sus poderes a cambio de su apoyo explícito y alineamiento con el gobierno de Putin. Aquí, del 2000 al 2004, Putin, de un país tercermundista, empieza a trabajar para convertirlo en una potencia mundial. Pero como ya te había dicho, él mandó encarcelar y le quitó parte de sus recursos al oligarca más rico de Rusia, ya que los oligarcas rusos estaban llenos de corrupción, eran personas corruptos, y la única forma de que ellos trabajasen con Putin era encerrar al oligarca ruso más poderoso y más rico de ese tiempo. La crisis de los rehenes del teatro de Moscú ocurrió en octubre del 2002. Muchos en la prensa rusa y en los medios internacionales advirtieron que la muerte de 130 rehenes en la operación de rescate de las fuerzas especiales durante las crisis dañaría gravemente la popularidad del presidente Putin. Sin embargo, poco después de que terminara el asedio, el presidente ruso disfrutó de índices récord de aprobación pública. El 83% de los rusos se declararon satisfechos con Putin y su manejo del asedio. En 2003 se llevó a cabo un referéndum en Chechenia adoptando una nueva constitución que declara que la República de Chechenia es parte de Rusia. Por otro lado, la región sí adquirió autonomía. Chechenia se ha estabilizado gradualmente con el establecimiento de elecciones parlamentarias y un gobierno regional a lo largo de la Segunda Guerra Chechenia. Rusia deshabilitó gravemente el movimiento rebelde checheno. Sin embargo, continuaron ocurriendo ataques esporádicos de rebeldes en todo el norte de Cáucaso. 2004-2008, segundo mandato presidencial. Putin con Junichiro Koizumi, Jackie Chirac, Gerhard Schroeder, George W. Bush y otros líderes estatales en Moscú durante el desfile del Día de la Victoria 9 de mayo del 2005, ya que cuando ganó George Bush se hicieron íntimamente amigos. Fue ese momento en que Rusia y el presidente George Bush se hicieron tan amigos que viajaban juntos en vacaciones Vladimir Putin y Bush. El 14 de marzo del 2004, Putin fue elegido presidente para un segundo mandato y recibió el 71% de los votos. La crisis de los rehenes en la escuela de Beslan tuvo lugar del 1 al 3 de septiembre del 2004. Murieron más de 330 personas, incluidos 186 niños. El periodo de casi 10 años previo al ascenso de Putin después de la disolución del gobierno soviético fue una época de agitación en Rusia.
En un discurso en el Kremlin del 2005, Putin caracterizó el colapso de la Unión Soviética como la mayor catástrofe geopolítica del siglo XX. Putin elaboró además la epidemia de desintegración infectó a la propia Rusia, la cuna del país, la red de seguridad social, hasta la tumba había desaparecido y la esperanza de vida disminuyó en el periodo anterior al gobierno de Putin. En 2005 se lanzaron los proyectos de prioridad nacional para mejorar la atención médica, la educación, la vivienda y la agricultura de Rusia. Y vemos cómo en el COVID Rusia fue uno de los presidentes que más combatió el COVID con sus propias inyecciones, y no solamente ayudó a su pueblo, sino que también ayudó a Venezuela y a Cuba con Argentina con inyecciones para el COVID. El procesamiento penal continuó del hombre más rico de Rusia. En ese momento el presidente de la compañía de petróleo y gas Yukos, Mikhail Khodorkovsky, por fraude y evasión de impuestos, fue visto por la prensa internacional como una represalia por las donaciones de Khodorkovsky a los opositores liberales y comunistas del Kremlin. Khodorkovsky fue arrestado, Yukos quebró y los activos de la empresa se subastaron por debajo del valor de mercado, y la empresa estatal Rosneft adquirió la mayor parte. El destino de Yukos fue visto como una señal de un cambio más amplio de Rusia hacia un sistema de capitalismo de Estado. Esto se puso de relieve en julio del 2014 cuando el Tribunal Permanente del Arbitraje de La Haya otorgó a los accionistas de Yukos $50 mil millones en conceptos de indemnización. El 7 de octubre del 2006, Ana Politkovskaya, una periodista que expuso la corrupción del ejército ruso y su conducta en Chechenia, recibió un disparo en el vestíbulo de su edificio de apartamentos el día del cumpleaños de Putin. La muerte de Politkovskaya provocó críticas internacionales con acusaciones de que Putin no había protegido a los nuevos medios independientes del país. El mismo Putin dijo que su muerte causó más problemas al gobierno que escritos. Aquí Putin dijo que él no había hecho nada de esa muerte, él no era culpable. Putin con Bill Clinton y George Bush ilumina a Putin en el funeral del estado de Boris Yeltsin en Moscú del 2007. En el 2007 las marchas de disidentes fueron organizadas por el grupo de oposición La Otra Rusia, dirigido por el excampeón de ajedrez Gary Kasparov y el líder nacional bolchevique Eduard Limonov. Tras advertencias previas, las manifestaciones en varias ciudades rusas fueron respondidas por acciones policiales que incluyeron la interferencia con los viajes de los manifestantes y el arresto hasta 150 personas que intentaron romper las líneas policiales. El 12 de octubre del 2007, Putin disolvió el gobierno a petición del primer ministro Mikhail Khodorkovsky. Comentó que era para darle al presidente manos libres en el periodo previo a las elecciones parlamentarias. Víctor Zhukov fue nombrado nuevo primer ministro en diciembre del 2007. Rusia Unida obtuvo el 64.24% del voto popular en su candidatura a la Duma estatal, según los resultados preliminares de las elecciones. De la victoria de Rusia Unida en las elecciones de diciembre del 2007 fue vista por muchos como una indicación de un fuerte apoyo popular al liderazgo ruso de entonces y sus políticas. 2008-2012, segundo cargo del primer ministro. A Putin se le prohibió un tercer mandato consecutivo por la Constitución. El primer vicepresidente ministro Dmitry Medvedev fue elegido su sucesor en una ceremonia de cambio
del poder del 8 de mayo del 2008, solo un día después de entregar la presidencia, Medvedev Putin fue nombrado primer ministro de Rusia, manteniendo su dominio político. En marzo del 2008, Putin ha dicho que superar las consecuencias de las crisis económicas mundial fue uno de los principales logros de su segundo mandato. El otro fue estabilizar el tamaño de la población de Rusia entre 2008 y 2011, luego de un largo periodo de colapso demográfico que comenzó en la década de 1990. En el Congreso de Rusia Unida en Moscú, el 24 de septiembre del 2011, Medvedev propuso oficialmente que Putin se presentara a la presidencia en 2012, una oferta que Putin aceptó. Dado el dominio casi total de la política rusa por parte de Rusia Unida, muchos observadores creían que Putin tenía asegurado un tercer mandato. Se esperaba que la medida hiciera que Medvedev se presentara en la boleta de Rusia Unida en las elecciones parlamentarias de diciembre, con el objetivo de convertirse en el primer ministro al final de su mandato presidencial. Tercer periodo 2012-2018. El 24 de septiembre del 2011, mientras hablaba en el Congreso del Partido Rusia Unido, Medvedev anunció que recomendaría al partido que nominaría a Putin como su candidato presidencial. También reveló que los hombres habían llegado a un acuerdo hace mucho tiempo para permitir que Putin se postulara para presidente en 2012. Este cambio fue denominado por muchos en los medios como Rocky Roca. El 4 de marzo del 2012, Putin ganó las elecciones presidenciales rusas del 2012 en la primera vuelta con el 63.6% de los votos. A pesar de las acusaciones generalizadas de fraude, los grupos de oposición acusaron a Putin y al partido Rusia Unida de fraude. Si bien se publicaron los esfuerzos para que las elecciones fueran transparentes, incluido el uso de cámaras web en los colegios electorales, la oposición rusa y los observadores internacionales, la Organización para la Seguridad y la Cooperación en Europa, criticaron la votación por irregularidades de procedimiento. Visitantes. Otro de los casos que Putin mantenía era en el 2012 y 2013. Putin y el partido Rusia Unida respaldaron una legislación estricta más contra la comunidad de LGBT en San Petersburgo, Arcángel, Novosibirsk. En junio del 2013, la Duma estatal adoptó una ley llamada Ley Rusa contra la propaganda homosexual, que está en contra de la propaganda homosexual, que prohíbe símbolos como la bandera del arco iris, como obras publicadas que contengan contenido homosexual. En respuesta a las preocupaciones internacionales sobre la legislación de Rusia, Putin pidió a los críticos que señalar que la ley era una prohibición de la propaganda de pedofilia y la homosexualidad, y afirmó que los visitantes homosexuales a los Juegos Olímpicos de Invierno 2014 deberían dejar a los niños en paz, pero negó que existiera cualquier tipo de discriminación profesional o social contra los homosexuales en Rusia. En este año, Vladimir Putin hizo esa ley para que si el homosexual era homosexual, pues que fuera, pero que no llevara la homosexualidad a los niños, ya que Dios había hecho que el hombre se casara con la mujer, y ese era el matrimonio que Dios había instituido, y por eso Vladimir Putin prohibió a los homosexuales que ellos le dijeran a otros que si el niño ya cuando creciera o la niña tomaba esos caminos, ya era porque tenía la mayoría de edad y estaba en su derecho. Pero mientras no deberían de llevarle
a las escuelas propaganda homosexual. En 2007, Putin dirigió un esfuerzo exitoso en nombre de Sochi para que los Juegos Olímpicos de Invierno del 2014 y los Juegos Paralímpicos de Invierno 2014, los primeros Juegos Olímpicos de Invierno organizados por Rusia en 2008, la ciudad de Kazán ganó la candidatura para la Universidad de Verano del 2013. El 2 de diciembre del 2010, Rusia ganó el derecho al albergar la Copa FIFA Confederaciones y 2017 la Copa Mundial de Fútbol del 2018. También por primera vez en la historia de Rusia en 2013, Putin declaró que los atletas homosexuales no sufrirían ningún tipo de discriminación en los Juegos Olímpicos de Invierno de Sochi del 2014. La riqueza personal de Putin. Las cifras oficiales publicadas durante las elecciones legislativas del 2007 sitúan la riqueza de Putin en aproximadamente 3.57 millones de rublos, $280,000 estadounidenses, en cuentas bancarias, un apartamento privado de 77.4 metros cuadrados en San Petersburgo y otros activos varios. Los ingresos informados de Putin en 2006 totalizaron 2 millones de rublos, aproximadamente $152,000 en 2012. Putin reportó un ingreso de 3.6 millones de rublos, 270,000. Se le ha visto usando varios relojes de pulsera caros valorados en conjunto en 700,000, casi 6 veces su salario anual. Incluso Putin regaló relojes valorados en miles de dólares a campesinos y trabajadores de las fábricas. Aquí es donde dicen que Putin es corrupto y donde Elon Musk afirma que Putin es uno de los hombres más ricos del mundo. Putin es un ser humano impresionante, aparte porque él quiere mucho a las mascotas. E incluso en Estados Unidos se le ve como un personaje que anda montado en un Oxxo y que anda sin camisa, pero Putin siempre ha demostrado un gran poderío y aparte se mantiene joven a través del ejercicio. La religión de Putin es ortodoxo ruso. Su madre era una creyente cristiana devota que asistía a la iglesia ortodoxa rusa, mientras que su padre era ateo. Aunque su madre no tenía íconos en casa, asistía a la iglesia con regularidad, a pesar de la persecución de su religión por parte del gobierno en ese momento. Su madre lo bautizó en secreto cuando era un bebé y lo llevaba regularmente a los servicios. Aquí vemos que en ese tiempo Rusia no había religión. ¿Por qué? Porque el que tuviera una religión era drásticamente perseguido. Por eso la mamá de Vladimir Putin lo bautizó en la iglesia ortodoxa en secreto. En la salud, según los informes, Putin ha estado recibiendo tratamiento para el cáncer de tiroides desde el 2016 y se rumora que toma baños de sangre de ciervo y esteroides. En 2018, la revista política rusa informó que Putin había instalado una sala sensorial en su residencia privada. También se ha sugerido, basándose únicamente en imágenes del video, que Putin puede tener la enfermedad de Parkinson. La Casa Blanca, así como generales políticos y analistas políticos occidentales, cuestionaron la salud mental de Putin después de 2 años de aislamiento durante la pandemia del COVID-19. Estas afirmaciones son especulativas y están hechas por personas que no son profesionales médicos. Estos rumores se han difundido en parte de la invasión rusa de Ucrania, que muchos vieron como un acto tradicional y racional. El Kremlin, así como profesionales médicos externos,
ha cuestionado las afirmaciones de la mala salud, quienes enfatizan que es imposible estudiar enfermedades cerebrales o enfermedades mentales basándose únicamente en videoclips. Aquí vemos que Vladimir Putin ha estado enfermo durante mucho tiempo, pero ¿cómo después de ser un niño se le ha considerado muchos años después como uno de los presidentes más poderosos del mundo? Y no solo más poderosos, sino el que más armas nucleares posee, y también uno de los hombres más poderosos, y que también, al igual que otros comunistas, que otros dictadores le llaman, pero yo veo que no conozco a Vladimir Putin en persona. Me gustaría algún día conocerlo, pero creo que una persona que ha soñado y que ha sacado de la pobreza a su país, que lo ha llevado de tercermundista a primera potencia del mundo, merece respeto. Es cierto que hay veces los seres humanos toman decisiones que no son buenas, como es el caso de ahorita de la guerra de Ucrania. Pero todo empezó en el 2014, que Rusia se anexó Crimea, donde murieron más de 9,000 personas. Y desde ahí, pero Rusia se anexó Crimea después de tantas veces haber dicho a la ONU que los rusos estaban siendo asesinados por el ejército ucraniano, y nunca hicieron caso. Pero después, violando la ley de Minsk, que se hizo, que en el 2001 se firmó un decreto que ningún presidente de Estados Unidos se expandiría más allá de las fronteras de occidente de Europa, y fue violado esos derechos, y por eso empezó en Ucrania la de esta especial para poder ayudar a los rusos que eran asesinados por los ucranianos. La verdad yo no la sé. Yo solamente te estoy compartiendo la historia, la biografía de Vladimir Putin, y espero tú reflexiones y te des cuenta que si es culpable, tarde o temprano va a pagar. Que si es una persona que no se ha dejado doblegar por el mundo, pues todo depende. Pero Rusia es uno de los países más poderosos del mundo, y lo ha demostrado en esta guerra del 2022 de Ucrania, que en la misión especial donde han muerto miles de personas, creo que no debieron llegado hasta ese lugar, pero cada quien decide cómo actúa. Por eso, si ha agregado valor, por favor comparte. Mi pasión más grande en la vida es ayudarte a transformar tus negocios y tu espiritualidad. Te saluda tu amigo Jesús Monsiváis, y esto ha sido Biografías de Poder.